Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí yíantu Facebook or link di diya, yián óilde DMG News. DMG Media ibár maze hás gorí Butidong ottu sairgúa maincé beci hóraf boyan diyé, Mog bagir fokkó óiyore beci hóraf boyan ókkol diyé ere. E sairó zon uggúa maiyafua tin nombor ottu aiyé de Butidong or. Ere screen or maze leká dekór, RSO, ARSA, ARA hoódde, ere Rohingyar tinnúa tonzime military fúañti de asé, mili zuliyore Mog bagire de asé, ítara maredde, yián or maze ítarar nozoriya hondilla. Yián DMG Media r maze boyan diyé de. E manúic, e sairó zon. Buzón niya, e sairó zon Rohingya. Toi ítarar hotá óilde, military zalem ókkol loiyore de asé, ARSA loi mili zuliyore, añáráre Arkan ottu 2017 ottu duñrai diyé, Bangladec ottu duñrai diyé, ítara zoriya. Ehóno ítara de asé, ecámba tamma ókkol, ítara terrorist ókkol, terrorist military loi miliyore de asé, Mog bagire duñrai maredde yián or maze kamiyabi honó ekkán no óibo, in anfora manúic kiccú no sine, ítara gorór din, honó dino Rohingyalla faida no foóñsibo, yar baade, ítara de asé elóm no zane, siyasot no buze, ítara de asé Rohingya koumore de asé tobah de borbad gorí de, ítarare hás gorí ARSA hoóde tonzim ibare, e tonzim inore ziíne military fúañti, zalem ókkol fúañti sáñt diyore Mog bagire marer, ítara zoriya, Rohingyare faida no óibo, muúmikká de asé, nuksan óibo de Rohingya. Ar ítarare añára yar age yó hoóde support no gorí, ehóno support no gorí, muúmikká support no goijjum añára. Toi ítarar hotá mutman hotá óilde, ítara Mog bagi ere support gorí zaibo de. Buzón niya? Ere beci lamba likké, in zedún hotá likké, ek ek zonor ek ek boyan ere part part leká asé, só onora namo asé, ere sairgúa mane foto di ítarar. Ítara beci hóraf boyan diyé Mog bagi ókkolor fokkó óiyore Rohingyar tonzimore de, military hókumotore. Military hókumot to zalem, ítarar boyan, hóraf boyan dile osubida nai. Lekin Rohingyar tinnúa tonzim nam loi diya, ARSA, RSO, ARA. Ítara tiní zone miliyore, military loi miliyore de asé, tinnúa partiye Mog bagire maredde yián or maze ítara beci narazi deháiye. Ítara party inore honó dino bóle muúmikká der support no goríbo. Ítarare faida diyé de Mog bagi. Hotá buzón né? Te ehón to fura koume buzó. Rohingya koum ódin keéngorí torokki óibo, keéngorí muúmikká Rohingya koume hók faibo, buzó. Ítara uán no buzedde, tuáñra de Mog bagire support gorór. Mog bagi tuáñrare hók dibo hoiyore honnúa maze tuáñrar loi wada goijjé de? Tuáñrar loi honnúa maze wada goijjé? Tuáñrar murubbi honnúa, Mog bagir loi hotá hoi diba honnúa? Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi manibo, din hók dibo hoile, zinis yián tuáñra Mog bagir loi wada hók goijjó de óibo, zinis yián koumor muúntu aní dekó na. Koume buzi farok, koume yó zodi support goríbo tuáñrar dilla Mog bagire. E zinis yián no gorí, ítara hoó de mon mani hotá hoiyore de asé, oinor maze aró petrol dhali diyon, en lager añátti, fura Rohingya koum hotá yiánor maze onora bábi so. Lekin añí hás gorí añár hotá hoóide, añí faida dekí de yiánor maze. ARSA, RSO, ARA hoó de bekkún Rohingyar party ine miliyore de asé ítara lettúe goríyore Mog bagire maredde yiánor maze añí beci faida dekí Rohingya, añáttu nizottú yiántu, yiánor maze añí support gorí zaiyum. E fura koume ki hoó, lekin yiánor hélaf, Rohingya koumor de asé, karon ottu Butidong ottu hás gorí manúic in Butidong ottu ítara abas tulle de. In ítarar abas in Rohingyar loi beci buro óibo. Añí dekí de. Ítarar abas yiánore añí utunot kobul goittám. Zodi ítara Mog bagir loi honó ekkán agreement, honó ekkán wada hát, honó ekkán sacuk, Rohingyare hók dibo hoi, Rohingya hoi, zodi dehái faittó, Mog bagir loi ítara agreement goijjé de yián, añí honó kessú no hoitám, añí nize support goittám, fura koumore dawot ditam. Yián no gorí, ítara nize de asé kessú no buze. Ar hodún koume de asé buziyore nizor hók olla buli loredde, hodún aitté dóijje de Rohingya tonzim, yiánor maze ítarattú narazi dehá foré. Mog bagir fokkó óiyore de asé Rohingyar koumor tonzimor hóraf hoór. Te yián fura koumor báfi so bazi ókkol, e koum ibá keéngorí azadi lotto óibo, keéngorí de asé hók lotto óibo, añí no buzí, wallahi, koumor elóm tor kuare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.